Тӗп хулара пурӑнакансене обществӑлла транспорт мӗнле ҫӳрени хумхантарать. Хальхи вӑхӑтра Соляное тата Садовый микрорайонсенче пурӑнакансем уйрӑмах нушаланаҫҫӗ. Автобуспа кирлӗ ҫӗре ҫитесси ҫынсемшӗн лотерея вылявӗ пекех. Соляное чарӑнура халӑх кашни ир хӗвӗшет. Пассажирсен маршруткӑсене вӑйпа кӗме тивет. Ҫынсем ларса мар, пусма картлашки ҫинче те тӑрса кайма хатӗр. Каҫсерен те ҫакнашкалах ӳкерчӗк. Пассажирсене турттаракан республикӑри тӗп пӗрлешӳ Чӑвашавтотранс виҫӗ уйӑх каялла ӗҫлеме пӑрахнӑ хыҫҫӑн, чӑн та, Соляное микрорайона каякан маршруткӑсен шутне ӳстернӗ. Унчченхи 24-мӗш маршрутпа халӗ вӑхӑтлӑх усламҫӑсем ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсемшӗн ку ҫул тупӑшлӑ мар. Ирпе каҫ кӑна халӑх йышлӑ чухне укҫа ӗҫлесе илеймӗн, теҫҫӗ вӗсем. Хула администрацийӗ транспорт тытӑмне раштав уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен улшӑнусем кӗртме палӑртнӑ. Контракт тӑрӑх малашне 24-мӗш маршрутпа пысӑкрах автобуссем ҫӳрӗҫ. Унпа пӗрлех Соляное микрорайона 41-мӗш маршрутка кӗрсе тухӗ. Ҫакӑ хулан тӗп пайне тата Ҫӗнӗ Кӑнтӑр микрорайонне ҫӑмӑлрах ҫитме май парӗ. Хальхи вӑхӑтра чиновниксем ҫынсене турттаракансене шыраҫҫӗ. Хӑш-пӗр муниципалитетсем пысӑкрах автобуссем туяннӑ та ӗнтӗ. Ҫӗнӗ Шупашкар станцийӗнчен куллен ларса ҫӳрекенсем Чӑвашавтотранс предприятин автобусӗсем ҫӳреме пӑрахнине туйса та илмен. Ҫапах та ҫынсене хуласемпе районсем хушшинче тата Шупашкарта кӑна турттарасси пачах тӗрлӗ япала. Ман малтан вунӑ автобус пулнӑ. Вунӑ автобус 222 ҫинче чупнӑ. Халӗ аренда илнӗ 108 маршрут, 244 маршрут и 236 маршрут. Ман автобус ҫитмест. Ку маршрут ҫинче пазиксем кирлӗ. Пазиксем симӗс лайӑх. Ҫавӑн пирки виҫӗ автобус аренда илтӗм. Питӗ лайӑх, йӗркеллӗ, чупатпӑр, халӑх турттаратпӑр. Пӗрисем тупӑш шутланӑ вӑхӑтра вара пассажирсем нуша кураҫҫӗ. Юрать-ха Соляное микрорайонти лару-тӑрӑва шкул автобусӗсем кӑштах ҫӑмӑллатаҫҫӗ. Вӗсем кунне икӗ хут расписанипе ҫӳреҫҫӗ. Усламҫӑсем ҫавӑн пекех графике ҫирӗп пӑхӑнса ӗҫлесси вара иккӗлентерет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Мария Никифорова, Вадим Владимиров.